كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. 23-й дуй вай? عن أبي مالك الحارث ابن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال، هو дийцина. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Элчано элира: الطهور شطر الإيمان. الطهور, цӀено, цӀена лелар, чистота. شطر الإيمان, شطر часть бохург ду шуна, половина. الطهور شطر الإيمان, цӀена лелар ах ийман ду шуна боху. والحمد لله تملأ الميزان. الحمد لله бохуш долу дашо تملأ, ملأ, хьалдузар ду, الميزان, мизан терза дуй, то есть хьалдуззал чӀогӀа шайгахь ял йолуш хӀума ду и бохург ду шуна иза. وسبحان الله والحمد لله تملآن. تملآن, вайн ма хаъара, двойственный ю. سبحان الله, الحمد لله боху шина дашо تملآن, أو تملأ, дукха цигахь, أو تملأ, то есть راوي ву хӀара хьадис передать динчун, шак олу цунах, то есть сомнение, то есть либо иштта аьлла Элчано, либо вуьшта аьлла бохург ду шуна. تملأ аьлла, либо تملآن аьлла боху. ما بين السماء والأرض, то есть дуьненна, стигална юкъахь долу хьалдузар дар, уьццул чӀогӀа деза ду и шиъ бохург ду шуна, и ши дош. Так. والصلاة نور. Ламаз нур ду шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. والصدقة برهان. СагӀа доказательство ю шуна. برهان доказательство бохург ду шуна. Далил бохург санна ду шуна и برهان. Доказательство ю хӀун боху, то есть хьан ийман хилар, хьан дин хилар, цуьнан доказательство ю шуна бохург ду шуна иза. والصبر ضياء. Собар, собар хилар, ضياء, نور бохург санна ду шуна, только цхьа жимма кхин значение йолуш ду шуна иза. То есть собар иза свет ю шуна аьлча муха ду, то есть хаза хӀума ду шуна, дика хӀума ду шуна бохург ду шуна. والقرآن حجة لك أو عليك. Къуръан хьуджат, то есть тоже довод, и довод. Довод бохург ду шуна, доказательство ала мегар ду шуна. Къуръан довод ю шуна, لك, хьуна ю иза, то есть за тебя заступаться дийр долуш, в твою пользу довод ю шуна, أو عليك, я хьуна дуьхьал ю иза. И хӀун бохург ду? Къуръан ахь нагахь санна доьшуш далахь, Къуръано бохург ахь деш далахь, хьан довод ю иза къематдийнахь. Ахь Къуръана хьан дуьхьа заступаться деш хир ду. أو عليك боху, нагахь санна ахь доьшуш дацахь, я деша а доьшуш, бохург деш дац, я хьуна хьайна дуьхьал дер долуш ду и боху Къуръан. КхидӀа боху: كل الناس يغدو. كل الناس, дерриге адам, يغدو, гӀо да боху, Ӏуьйранна аравалар бохург ду шуна. Утром выходить. كل الناس يغدو, массо а адам Ӏуьйранна арадолуш ду, Ӏуьйранна шайн гӀуллакхе доьдуш ду, балха воьдург, кхечанхьа воьдург, хӀора дийнахь массо а адам Ӏуьйранна араволуш ву, каждыйниг. فبائع نفسه. ТӀаккха верриге а шен дегӀ духкуш ву боху. Кхетор ду вай цунах. Верриге а Ӏуьйранна араволуш ву каждый. Каждыйниг шен дегӀ духкуш ву боху. بائع духкуш верг ву. فمعتقها. Либо освободить деш ду цо и шен дегӀ боху. معتق, أعتق, освобождать боху. أو موبقها, либо халлак хиларе догӀуьйтуш ду цо шен дегӀ боху. رواه مسلم. И хӀун бохург ду? Каждый дийнахь каждыйниг араволуш ву, тӀаккха шен дегӀ цхьана хӀуманна дӀадогӀуьйтуш ву иза, духкуш ву бохург, цхьана хӀуманна посвящать деш ву и шен дегӀ. Либо فمعتقها бохург ду, либо освобождать деш ду бохург ду, дикачу хӀуманна лелош ду цо шен дегӀ, тӀаккха жоьжахатин цӀерах ша освобождать веш ву цо, ялсамане вогӀу Ӏамал еш ву и бохург ду. أو موبقها, либо шен дегӀ халлак деш ву и боху. То есть хьарам хӀумаш лелош, ша жоьжахати вахаре мелла сихдеш ду цо шен дегӀ боху. Кхетий вай? الحمد لله رب العالمين.